Direktur Utama PT Jakarta Propertindo, Widi Amanasto mengonfirmasi bahwa atap tribun sirkuit Formula E di Ancol roboh diterjang angin kencang. Widi mengungkapkan sebagian atap penutup tribun roboh akibat terpaan angin kencang dan hujan lebat pada Sabtu, tanggal 28 Mei tahun 2022, subuh. Sebagian atapnya saja, cuma satu atap grandstand karena belum selesai konstruksinya saja dan terdampak angin hujan 12 kph, subuh, ucap Widi saat dikonfirmasi wartawan, Sabtu. Tak ada korban jiwa akibat kejadian ini. Pihak Jakpro mengatakan sudah ada tim dari Formula E Operation, VO, yang menangani kejadian robohnya satu atap tribun tersebut.